Jaga o current nangwi tok masa, current short wngwi tola kalaikha, hamnai gana. Nainai ang tak obono. O bele, biri thangkha bele? Biri thangkha bele kwlwi? Kwrwi kha, taisino sakani kalai phaijak. Ta barai wngkha sai manliya bolai. Jirok se bele. Kora kho, onjek ta khai chakha. Ang khaisani bai bo kasai tongkha. O bwle tinta kagoro goyang bathai. Ni ordek khaisa kha tongmani, hwnkhe oro tabuk tinta kago. O thaisa lakhonsi. Thaitam. Naidi. O sakang bodol haino tongmani. Sugui lagano. Challa. Juta phlok khe kukha. Good evening jotono. Horni bagwi tabuk motor bukur khukano tei somoi rwi tonjak. Soybean, motor hinkhe alu khai mix khai soinjanai. Phurungo tei somoi rwi tonkha, watwi phai tongo ino solimtago. Tabuk khai twi bachagwi mai chai paidorok. Bukur poreo bukur, sakani bukurno sai sinai. Jagano bukur rwi tonsinai. Tamni hinkhe arekta bati lakhai moila wngo duita tinta. Oboni bagwi jagano bukur rwkha. Before thugwi bacha ekdom bokhorok kiting mani hai wng tongkha. Nokboni thugwi bacha khe bokhorok kiting comment khai sadi, ang ekdom bisi thuka hwnkhe, bacha hotam mani bacha kha hwnkhe bokhorok kitingo. Bokhorok khukjak, bokhorok khukjak sijaya wng tongkha. Tabuk hwnkhe je bukur obono sayoi sisinai. Aro se kam tongmani hai wng sio. Ang khe motor no mai bwsani aro nangjakya, mane obo mamang khe se aro, mane obo mamang khe se chagoi aro nangjago, mai bai hwnkhe chagoi aro nangjakya. Hinkhe satung bo chakha hwnkhe bo mai okphungya hai wngo, mane oktupungo aiphung ordek mordek hai wngjago. Satung mokol sa khere chakha hwnkhe aro mai, tensana mai khopsa chamani hai. Hwnkhe late wngmani hai bo wngo, late bo wngo, satung bo mai chakha hwnkhe. Ang satung bo bai muya bangsi wngkha ani favorite ni se. Tei motor hwnkhe aswk hamjakya. Aboni hwnkhe motor songcha sinai. Watwi phai tongkha, watwi, watwi. Hor wngkha tabuk, twi thaliya wng tongkha tabuk pura 11ta bajina nai tongo, tani hinkhe chini dugalam kore chibuk nugwi rokha. Ang to chibuk toi hinkhe onek no kirio, hinkhe bo se first nugo, bo lokolai tongmani hinkhe obo se dugalam mane nukhung kaphilwi bo, hinkhe nukhung ka hinkhe ano saka, ang tapore dor khulwi naimani se kusum kang kusum no wngkha na obo. Ang kiri tabuk bwkhago je muitu soi tongkha ekdom duar twi rok de happaino hinwi je kitchen ni duar khe phungmaya gam khe tabuk se naikhani ma tong sio. Mane kitchen ni duar phungmaya bolte ujang bwkhak, ujang atani to phungmano hinkhe mane kasa dokolni obo phungmaya. Je nukhungnai, je nukhungno duar gam khe kap charwmaya. Ang tabuk jum rogwi naikha hi. Phungmaya hinkhe buduk kuphur bai khagwi obo lama giya hinkhe buduk bo kwrwi aro buduk bo tojaya oboni bagwi. Je dugalam se nai ma tong sio kiri mani obo twi de happaino hinwi. Hinkhe je o dugalam obo twi do hapmaya chikon se obo phak hinkhe ujang bwkhakni hinkhe ri roi rokha. First wngkha ang muktwrwi se thanjak do. Ang muktwrwi thanjakma se bo ano sago chibuk chibuk hinwi khe bang ujak se ang hotat mani bachakha. Bachakhe pura ekdom kirikha, taporkha munukha kusumno. Hinkhe ujang bolong atari thangkha siliya. Hinkhe chini kori uncle song tongo. Hinkhe bono naiphikadi, naiphikadi hinwi rikhonai naimani se kwrwikha. I think so bolongo thangkha na bo, o tola tongkhe jabar rok tongo, khe bolong khe jaga thangkha na. I think bwkhago hinkhe kiri tongkho nukjak bili aboni bagwi. Jotono hor kaham, emang gamni di nok jotono. Bye.